Da Pohor bai Takhuk Bishalno Tripura hasteni kwbangma lukurok hero swnam thani o Dongor TV ni owner eba Dongor TV ni chief editor Jacob Debbarma belai kheno chajakya wngmani bo social media ni bisingtwi sawi khwnarwmani yagulo hasteo belai kheno abono twiwi kotor controversy wngwi tongkha. Phaidi abono chwng puila simi twrwk twrwk khlai chwng sawi manlaiano. Je twi phai bo do, bo saimaya bo boni bini bai, omono bo bini screenshot narwgwi boni photo se direct se prime time o se ma tang sinai mano ang tabuk. Eba prime time o Ranjit Debbarma no prime time o boni bini bwsa. Bo tamo saka Pohor hwnkhe hero bo Dongor TV hwnkhe sila hai. Laitharai 15 May 2026 salmari o Da Pohor puila bini Facebook page o chini mwnai Sanjrani bagwi Facebook o post khlaikha, chubachu sanai. Aboni yagulo twrwk twrwk khlaiwi teibo pirjakha, sawi mankha hasteni lukurok, abo hai khlaino joto thansa khlai miliwi chubalaikha chini mwnai Sanjrano. Omono puila Tripura hasteo Da Pohorni yaktwi khoroksa sak hamya eba bemar manjak amswk rangmari kwbang chubamung manmani. Omono puila Tripura hasteo chini Da Pohor obo hai khlaiwi Tripura hasteni lukurokno koiwi je kwbangma Tripura hasteni lukurok hamjagwi chubalaimani omono joto se rangmari kwbang. Aboni bagwi Tripura hasteni kwbangma lukurok bono chajalaikha bini a samungno nugwi. Baksa borok bono hero swnamkha, chini logi o Takhuk Bishal bo tongo, bono bo kwbangma borokno chajaklaikha, hero swnamlaikha. Abo hai khlaiwi social media o chini Da Pohor tei chini Takhuk Bishalno hero swnamlaimani jora o no. Aboni yagulo Dongor TV ni owner Jacob Debbarma Facebook o live phaikha. O live phaimani intention tamo abo to kebo sawi manliya. Bo live phai bo omono saphaikha je Tripura hasteni Facebook content creator rok je video swnamnai rok chini bukhuk Sanjrani bagwi borokno kutuk phaikha. Norok bahai khlaiwi actor, actress rokno kutugwi mankha, chubaya hinwi hamya sawi mankha. Abo haino podre pod khlaiwi bo content creator rokno amswk khlai saknai hai kutuk phaikha. Norok le yang yang manya hwnkha khe, u Pohor phaphaiwi Facebook o kok sapai kap phaimani no du dului ani mungwi tangwi hamya pirba. Omo kisa sa sala khapangni takhuk tai bukhuk song ano sa sa. Pohorni dukho tongkha, bo khlaiya no khlai hwnjak, aboi bo kabwi sapaikha. Amo bini personal matter, a jaga le norok ano tangwi du dului laiba. Ang content creator rokno sang sao. Tiprasani bagwi langma rwlangnai tongo, thwi rwlangnai tongo, laibuma tongo. Khoroksa kahai khe saka po, Tiprasa o tai kebo kwrwi, amo Pohor bo sariya, Bishal bo sariya, a content creator no sapaio. Tiprasa o tai kebo kwrwi po, neta hwnjaknai bo bo hai tai kwrwi po, Tiprasa bosongo po, tam khe mankha sa, tam khe wngkha sa, Tiprasani bagwi koijon guli chai khaklap chai thwikha norok sai de man. Pohor appreciate khai di, bo dophani bagwi samung khai tongo, bo chubai tongo, bo haino India o example, tabo Assam flood upper Assam Sivasagar, Sibsagar wngma jaga kwbang kheno phai samung tang phaijak. O Hussein Mansur bo phai oro chubai klangjak, Physics Wallah sir bo oro phai chubai tong phaijak, bo to sak sakno accept khaya, I am the number one hero in India hinwi. Amo Pohor bo saya, amo Bishal bo saya, o content creator rok sao. Ang bo kaham khe naini hwnkhe Dongor TV the channel bobo kaisa content creator no. Tamni hwnkhe tabuk jora twi Dongor TV kunu satellite bai kwrwngjak kwrwi, kunu TV o kwrwi, khali YouTube tei Facebook o simi se Dongor TV. Amswk bai sak sakno TV channel hinwi kok simaya, Dongor TV ni owner chini Da Jacob, bobo khoroksa content creator no, bobo chwng hai nwng hai borok no, bobo khoroksa content samani no. Bini a live bo naini kha hwnkhe chwng nugwi mankha, jephuru bo live phai tongo, a jorao khoroksa Ranjit Debbarma mungwi comment khlaikha. Tamoni khaikha, Da Pohor hero Dongor TV ni slai hai se. Abo hai hinwi comment khlaima se Dongor TV ni owner amswk khlai tension nangkha, nangjakha. Ulta sak sakno swi hinjakma hai khlai bo kwbangma kutukha je takhuk Ranjit no prime time o twlangwi expose khlainai, kutuknai hinwi Bo kwbangma podre pod saka. Bo saimaya bo boni bihik bai, omono bo bini screenshot narwgwi boni photo se direct se prime time o se ma tang sinai ang tabuk. Eba prime time o Ranjit Debbarma no prime time o boni bihik bwsa. Bo tamo saka Pohor hwnkhe hero pod no TV hwnkhe sila hai se. Nwng ano swi hai nukha ta. Nwng swi hai nukha ta nwng ano. Aboni bagwi se Tripura hasteni kwbangma lukurok chajakya wngo tabuk Dongor TV ni owner Jacob Debbarmano. Chwng to nugwi mankha bini Facebook page o bo nakar bo sankha je a takhuk Ranjit no kutungmani. Takhuk Pohor bai takhuk Bishal no hasteni kwbangma lukurok hero da hinwi tong, zero da hinwi tong, abo khoroksa journalist eba media ni naithai kwrwi. Media ni samung wngkha koktwma phunuknani. Obo hai khlaiwi khoroksani heroes hinwi chong tongmano, aro bo, bo hero ya, ang bono chajakya. Abo hai samani khe khoroksa journalist wngwi tongkha khe a samung khe chaya hai khe nukjago. Bisingo tamo wngwi tong wngya abo to chwngbo saimanani kok ya. Hai phano jephuru bo Facebook live phaio chini Da Jacob, aboni yagulo se bono bui hamya sanani chenglaio, comments hamya khainani chenglaio. Aboni yagulo chwng kaisa audio khwnai mankha, Da Pohor tei takhuk Bishal borok luku chubana mungwi film se shooting khlai tongo hwnwi. Abo hai khlaino chini Dongor TV ni chief editor Jacob ni khuktwi chwng kaisa audio recording khlai mankha, norok khwnai naidi. Te lukuni bwskango kabui phunuknani, hai phunuknani, irai sirai amo hai chini niti o kwrwi. Acha, acha. Amo o ebrem mwchangya. Tini norok complain khlai horo. Norokni a complain no norokno uansugwi yapri sedi. Ang sanani muchungya. Ang o swkangni simingno ang mokol gwdal yangwi ang sai rwphaikha. Ang sai mano. Acha. Bwskango bomo hai wngnai wngya ang joto sai tlang. Obono ta sir, obono ta sir, obono sir. Ha? Ang abono ko. Abono sir. Are thana sir, ang bo waisa waisa uansukjago. Omo bo film shooting khaima hai tongthok laima hai sible rogino twi lai. Ha, sir, ha. Ha? Rogino twi, Sir, sir, ekdom, sir. Rogino twi shooting khlai laima hai khe tong lai blasa. Tabuk chwng oro media kok tisa ka hwnkha hwnkhe chwngno chaya. Sir. Jodi Da Pohor bini Facebook o post khlaiya hwnkhe bukhuk Sanjana twiwi amswk chubamung mari kwbang man glak khamo, amswk chubamung rang mari kwbang man glak khamo. Jodi Da Pohor bai chini takhuk Bishal borok Sanjanani bagwi Facebook o video upload khaiya hwnkhe, photo post khlaiya hwnkhe, chwng tei kisa nugwi mankha chini Dongor TV ni bwkhaktwi. Dongor TV se puila chini bukhuk Sanjana no social media o tubu hwnwi bo sak sak bo claim khlaikha bongni video. Nok nugwi bwkhana screenshot screen o obo wngkha borok Sanjana ni bagwi chubamung sanwi video upload khaimani abo kaham kokno. Borok sak sak claim khaimani hwnkhe Dongor TV se puila social media o bukhuk Sanjana no twiwi viral khlaio, post khlaio hinwi. Kaham khe norok nai tarik Dongor TV post khaimani khe 27 tarik May 2026. Tei kisa chwng bini audio ni khuktwi khwnai mankha borok 26 tarik o puila saimano hinwi. Abo to wngkhana chwng phaidi naidi yano chini Da Pohor ni. Da Pohor puila koi tarik o Sanjana ni twi Facebook post khai. Naidi norok screen nugwi mankha na 15 May 2026. Tabuk norok sachiri. Sabo swkang mwnai Sanjana no social media o puila viral khlai. Dongor TV da, Da Pohor. Tabuk oro tatal sabo, kubui sabo. Social media o chini Dongor TV ni owner Da Jacob ni bumungwi podre pod hasteni kwbangma lukurok comment hamya khaimani bini mungwi video swnamano twi belai kheno kha khamjakha tei chajakya wngkha. Phiyaba bono bini Facebook eba YouTube o chwng nugwi mankha, Sanjana ni nukhungni borokno call khaiwi justice sanmani. Norokni bagwi se tini ang mwkhang hamya wngo, mwkhang sokjago, ani mungwi hamya sajago hinwi. Phiyaba kaham khe chethroni hwnkhe je chini Da Jacob no kwbangma borok hamya chonglaimani, hamya hinlaimani, abo Sanjana ni bagwi ya. Main hwnkhe kok khe obo se je Da Pohor no ang bono hero hinya, norok jespa hin tongdi. je bini ego tei Facebook live phaimani bisingtwi se obo hai khlaiwi bo hamya eba bono chajak laiya wnglaio, hasteni kwbangma lukurok bini mungwi video hamya swnamna chenglaio. Omo hai khlaino chwng paithago tei khe chwng audio clips khlai mankha. Omo teibo belai kheno uanajaknai. Tamoni hwnkhe je Da Pohor bai Takhuk Bishalno Tripura ma de ma tongno belai khe kirima singsa, obo domki rimani hai. Norok khwnai di audio clips. O recording viral wngkha hwnkhe, o chwrai khoroknwi Bishal bai Pohor Tripura o ma ma kano. O Bishal bai Pohor ni tamo mwkhang dam tongma Tripura o, tam dam tong, phuinai rokni. Ang se ta viral khaino, lekhamu phuinai rokno.